Музыкӕ ӕгӕрон уарзтӕй чи уарзта, ахӕм адӕймаг абон 60 азы сӕххӕст уыдаид Цӕрионты Аркадийыл. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, зындгонд композитор ныффыста нӕ республикӕйы паддзахадон гимны музыкӕ. Архайдта Алания ФМ ӕмӕ Кавказ радио саразыныл. Ӕххуыс кодта ӕрыгӕттӕн сӕ курдиат ӕргом кӕнынӕн. Мы плывем с тобой одни Мимо берега мечты К мысу сумрачных надежд. Хуымӕтӕг, фӕлӕ арф мидисимӕ. Цорионты Аркадийы музыкӕ адӕмы зӕрдӕтӕ агайдта фыццаг зӕлтӕй фӕстӕмӕ. Уӕлдай кады аккаг та уымӕн у, ӕмӕ бакуыста республикӕйы паддзахадон гимны музыкӕйыл. На синтезаторе записал тему. Она Галазову засела в голову, и все. Бибо, Бибо Вантаев, министр культуры, везет эту кассету в Москву Веронике Дударовой. Вероника Дударова послушала, сказала, теперь ты забираешь эту кассету, едешь к Ацамазу и делаете гимн. Он пусть пишет партитуру, Аркадий-то нот не знал. Пусть дописывает вступление, там окончание, чтобы звучал оркестр огромный. Бимбулат Заурбекович сюда приехал, меня позвал. И все, началась работа. Через месяц был готов гимн. Курдиатджын зарӕггӕнӕг ӕмӕ композитор, фӕлмӕн зӕрдӕйы уаг ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ цардмӕ уарзондзинад хӕццӕ кодта йӕ алыварс цы адӕм уыдис, уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр. Нысангонд бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынӕн не вгъау кодта йӕ тыхтӕ ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Сколько песен вами написано приблизительно? Не считал, честно говоря, много. Ну, я их как-то еще даже. Я до сих пор не написал свой альбом. Но это что-то к сотне или за? За. За. Ну, я не страдаю там количеством, просто они получаются и все. Нӕ республикӕйы уыимӕ Цӕгат Кавказы бирӕ артисттӕ дӕр ӕй нымайынц сӕ разамонӕгыл йе руаджы фыццаг къахдзӕфтӕ акодтой ацы дӕсныйады. Хуссарӕй куы рцыдтӕн 2005 азы, уӕд базонгӕ дӕн Аркадиимӕ ӕмӕ мӕм тынг фӕкасти. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ фыццаг зарджытӕ Хуссар нӕ, фӕлӕ Сӕгаты райдыдтон Аркадиимӕ аразын. Ӕз уарзын дӕу, фесӕф, саулох чызг. Мӕ мӕм тынг фӕкасти. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕрмӕст мӕм мӕ нӕ фӕкасти, фӕлӕ ӕвзонг фӕсивӕд алкӕмӕн дӕр тынг ӕххуыс кодта, тынг сыгъдӕг адӕймаг уыди. Йӕ алыварс ӕрӕмбырд кодта ӕрыгон ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды. Уый уыдис Алания FM-ы фыццаг къорд. Йӕ бындурӕвӕрджытӕй иу Цорионты Резваны фырт Аркадий. Ноджы ма йӕ иу проект «Кавказ радио». Хистӕрты чи уыдысты, адӕмон сгуыхт артисттӕ, адӕмон артисттӕ Ирыстоны ӕмӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ чи райдайы, мӕн ӕртӕккӕ уыцы асинтыл чи лӕууы, мӕ асинтыл чи цӕуы уӕлӕмӕ, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ загъта, аивадимӕ ӕз мӕ цард ӕз бӕттон ӕмӕ аивады кусон, мӕ аивадӕн рӕсугъддзинӕдтӕ хӕссон, зӕгъгӕ. Йӕ уыцы адӕм сбаста иумӕ Аркади. Махӕн Аркади Резваны фырт фӕхъуыди мӕ Аркади мын афтӕ бынмӕ куы рцӕуид, иу афондз минут нӕ, фӕлӕ ӕртӕ минутыл дӕр мӕ Ирыстоны адӕм куы фӕцин кӕной, мӕ куы фена, куыд ӕй уарзынц, мӕ сӕ рӕсугъд фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ, уымӕн зӕгъинаг дӕр нӕй. Ахӕм диссаг, диссаджы адӕймаг, диссаджы. Цӕгат Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг йӕ проекты хсӕн «Теплые звезды», «Чепена шоу», «Звезды юга» ӕмӕ «Песня года». Музыкӕ фыста бирӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕн. Абон дӕр сӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ зарынц. Такие имена вообще, в принципе, конечно, их забыть просто невозможно. Это такой вклад в культуру Осетии. Он очень много сделал хорошего для людей, для молодежи, для творчества. Конечно, душевно очень приятно, что не забывается его имя, что его помнят. Цорионты Аркадий йӕ цардӕй ахицӕн 2016 азы. Сабаты дыууын сахатыл нӕ телеуынады программӕ «В своем кругу»-йы Аркадийы хиуӕттӕм кусджытӕм ӕмбӕлттӕ ӕрымысдзысты ирд стъаламӕ ӕгӕрон курдиаты хицауы ном. Калоты Дзерассӕ, Хъоцыты Алыксандр, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.